Ukhrul da Matam Kaktaba Shutdown lauthokre lengak na thajaba manghalabani hojik irang kansilaklagani haina Kuki CSO Working Committee Ukhrul na akanba wafum thamlakli Kuki CSO Working Committee Ukhrul na haukiba hing nongyaidagi Ukhrul da total shutdown thamjinlakpadagi Ukhrul district ta irang kankhalakre Hauze Kuki Furup Kaktaba tamnana chathariba economic blockade asigi matangda Kuki CSO singna chayolama chupna santi gi khongjang changsenkre memorandum kaya pisinkre pung nifunipan gi ultimatum thakre amadi blockade asigi matangda wari kaya sakre adubu Manipur lengak na mapung oiba thabak paikhatlaktabadagi khongthang asi lorokpani haina maral sirakli district asigi DC na mayamna Maruiba mifam ama kobusu official singi maike digi cancel tokibani online da mifam taunaba hairakhiba dusu makhata na pau foroktre masipumna magase administration gi manadaba meeting adu utpani Kuki sing khakta da chathariba naga amadi mitai gi economic blockade asigi mayokta aikoina counter economic blockade torokpa ngasiga thana numit tarani surakle ngarang Kuki CSO singi working committee da mahiroi singsu yausil laktuna Kuki gi mayokta chathariba economic blockade handong na demand taubada yaurakle aikoi gi khudong chaba PU haibanate achumba wael amadi manaba fundamental right PU haibani haina committee sina phongdorakli Santi gi kholau sing tabi drabadi achumba democracy gi wahanthok asi karino Kuki CSO singna lauthokliba total shutdown asida electricity water supply telecom services medical emergencies airport set kadaba passenger sing postal services amadi security force ki gari singda athingba leiroi adubu akanba frisking di tokhigani adubu army Assam rifles BSF CRPF amadi state police convoy na mathau tauba chatpada micham gi gari sing pubiganu pumnamak mangzau nana pau piramgadabani shutdown asida lenga ki maikai dagi Yetkai Thugaiba Toraklabadi Chapsaba Paukum Pigani Khongjang special treatment PBU Haibanate Achumba Manaba Madi Mioi Bagi Fum Thokpa Hak Thungbiu Haibani economic blockade asi Kudakta Handok Piu Haina Kuki CSO sing the Fundorakli. We demand the immediate end to the selective economic blockade imposed on us by certain Tangkhul and Meitei groups at certain places like Sejang, Yengang Pokpi, Bunghon or Sokwao. We are not asking for privilege. We are demanding justice, equality and our fundamental right to live with dignity. Our voices will not be silenced. Justice cannot wait. How many more sit-in protests? How many more counter-economic blockade does the government of Manipur and the central government need to put an end to just one selective economic blockade imposed upon a targeted one particular community by certain groups? Is it very difficult for the government of Manipur to go and talk to the groups who are enforcing selective economic blockade, bring them to table and put an end to the discriminative and selective injustice that they are inflicting on the Kuki reserves of Ukhrul? And as I have said earlier,